No? Ei ole ne langevarvit normaalit. Ja nad paljunevad. Ja nii minnakse ei õpi demole. Hymn on olemas. Nä? Mis kell on? 12. Varsti tangitud ka. Kusmis? Teinimelt sa ronid sa uksest välja sinna taha poolest filmid eksiteid, eks ole? Jah, ma olen väljast poolt teendale. Kuna taga sinna ma ei saa, siis... Saad ikka, kuna lihtsalt nii hull ka ei ole. Jah, ei saa tegelikult, sa pead ikkagi sellega minema maan. Siin ei ole väinti praegu. Noh, jõpad nüüd juba. Lohekoil. Mine sitten peale. Sina viskad, iga üks viskab oma! Vaata lennuk! Vaata lennuk, kus selja taga! Ups! Ma ei saa, meil oli praegu nurri laul! Me tuusi viskamise laul! Aga mina viskan, taga jää! Ja nii nad lähevad! Minu jätsi kiifi! Nurra andis oma! Vanemata, tõssin arva mingi 54-77 viis, kui ma võin sööma minna. Aga ma siiski loodan, et nad tulevad ja korjavad mu üles. On arva, ei jõpi, lennu välja avamine. Hea teen. Siin on nüüd juhtimistorn. Maandada toib siit sellest sinna poole.
No Heli, näet on vielä takurpidi vä? Kus normaal? Seda küll, aga kihtel lennata. Ja ma panin ikka täitsa sinna karu perse täiesti lendasin ära. Oli näha kas, et tahtsa? Ei, ma olen täitsa lendad nagu tahad. Täitsa uskumatu oleid. Tegelikult mingit vahet ei ole, nagu selle, kui sa trackida korralikult oskad. Ja sest loogikatest aru saad, siis ei ole mingit vahet. Okei. Okay. Väga kõva. Kui leksid, ta oli täielik sita käkkaga. Tegelikult on ikka hea tunne küll. Tõsine lendamist tunne. Ja ei, no ma panin ikka mitu kus kolm korda niimoodi edasi tagasi. Ei ole lahe. Ei, ma ei istuda ja proovin. Aga... Sa keerasid? Mis sa keerad niimoodi? Kehaga natuke keerad ja väga ilusti keerab. Lased nagu... Avamine. Slaal, väga hea. Tuli välja see ava kõik või? Ma unustasin, viskasin laiali, unustasin natuke laiali, siis tõmmasin kiiresti ligi aga selle. Aga avamine ongi siukene, on ju? Ei olnud, väga hea. You survived. It's very nice. See on kiva, eks oo? No on. Oli hyvä käydä näin edes tagasi. Ma katson, et ihan hyvin meni. Joo, hyvä. Tuntui itselle hyvin, mutta mitä kuinka sä nägit? Ei, kato, sieltä saa niin huono exitin, että mä en huomannut sua heti ja sit mä päätin lähteä pois sieltä. Ja. Tulin tonne, lensin tonne ja sit tuolta mä näin nää kaks muuta tuolla, niin kävin mutta niitä. Tosi kiva, tosi hyvä asia. No niin, uudestaan. Voi voi, vaimulle täytyy sanoa, että se raha menee jälle. Hyvä. Kiva houkko, muun. Atrevat. Partenovia taas paljon. Kuida läheb? Otetaan kaks linjaa. Kaksi ringi tulee. Se tulee mukaan, mun kanssa. Joo. Ja nyt on vähemmän ihmisiä. Joo, se on ihan hyvä. Mm. Sitten me melkein pärjättäisiin yhdellä linjalla siellä ylhäällä. Jos miettii tänne, niin parempi ottaa kaksi linjaa. Nyt on kaksi. Joo. Okei. Okay. Te saatte lähteä. Lohää, jos lähtee. Sitten kohe vinkkii viikon lentämään. Säkkit tulee. Kyllä mennään ikana mistä vaan. Viimaseita. Niin kun meillä noin muut hyppäät jää alemmaksi 2,5 tonnia. Lukka kiinni. Ja me mennään 3 tonnia. Ja tehdään sillä. Siin lähevät. Mehet, mistä tekemme lähettä? Hyppämme lennukkikäsiin. Sä oot lennukkikäsiin. Niin on kova plaan. Trum, mis plaan sulla on siis? Ka lennukkiga sõitma? Jah, mille me Taneliga lennukkiga sõitma. Kadjaks ei tea. Mingi lennuk, siis teil on valitseks. Siin on säde, kes on just viimased rihmad omal kinni juba sättinud ja... Ei, no mingi lennukki juba ära, ma saan kohe järgi. Ja nüüd lähevadki lendama. Jaa. Nii. Aata hamba vahesid. Liha on veel amastu. Pesemata. Pesemata. Eilses saadik. Jaa, päris. Nina karvad on ka ajamata. Mis sa arvad sellest lendamisest? Miks peal ta vastas ka tänava ääres sipelgade? Inge bro! Meeldib. Vist meeldib. Hüppand küll juba aitab küll täna, sest ma ei viitsi rohkem. Huvitav! Varulja on omale saanud
imeliku kombe omale selga. Käed laiali jääb, siis ta on nagu nahkkiir. Ta läheb lennukisse ära. Ei, rupi pildi ka. Nii, siin on siis karupoeg pakkinud 5C6. Kontrollimise käiguks selgus, et kaks neist ei olnud lennukõlblikud. Siin paistab üks vist olevat. Samal ajal, kui inimesed pakivad varju, Lii on üleval lennukis ja lotavad lennuväljal kured. Ja neid on päris palju. Mingi titesadu hakkab vist kuskil. Okei. Nii, kaameraomanik ise tuleb täna jalgu laiali. Ei viska, spagaati ei tee. Kõlgutab nii sama kurivaim jalgu. Keelt ei näita vist, kui kurat sedagi teab. Nii kõlgutab, kõlgutab. Kiljub ka kurivaim ja kuhu ta nüüd pöörab. Ehee. Kolakki. Aga nagu näha, suht õnnelik. Like face kind of thing. Yeah, he's really reliable.